January 6th aro 7 January te Tuensang District te NLTV khan para wards aro colony laga alag alag GBs aro presidents khan logote kotha patishe nutun frontage road construct kuri thakia opor te. Juntu duta aro present minister Pashang Mongba Chang, Minister for Housing and Mechanical Engineering of Nagaland laga under te banai ase. Public laga benefit nimite. Niken Chang, GB aro Johan Chang, President Jail Colony para koa hisab te, kam tu January 2024 te shuru hoise aro rasta tu Jail Colony, Post Office, BOC, Post Office A, Officers Ward, Auken Colony aro Yongphang Colony tak jawole laga ase koise. Etu nishina alag ward visit kuria homoi te Jail Colony, BHET aro Sipong sector including Government High School, Chaba Tuensang te students khan nimite footpath banai di kena ase aro white topping road construct kuri kena ase. District Ward Administration laga President aro GB's representatives laga presence te sob ward laga behalf te President present minister ke gratitude express kurishe, tai para public nimite project conceptualize kuri kena rasta banai dia nimite. Committee khan para Tuensang te ahia din te better roads karne urge kurishe. Laga naam tu Tungdi Chang ase, aro ami khan etu rasta construction kura laga convener banai kena ami khan kam tu shuru hoise. Etu Tuensang town te thakile bi ami khan sobse backward ekta nishina bishi dukh kurina aha ja kura, saman bukile bi, manu bimar simar hoile bi, manu mura time te hoile bi ekdam dukh kuri thakise. Hoile bi ami khan etu 35 house nishina etu colony para ami khan poisa contribute kuri kena ami khan kam tu shuru hoise. Shuru hoa te ami khan tate mon laga expenditure tu olop napongcha karne ami khan minister Shri Pashang logote PWD minister housing tai logote approach kurise, tai para moikhan ke etu banabole tai white topping kuribo karne ami khan logote poisa dise. Etu para etu rasta tu banai kena ami khan etia tak tu ekdam bhal para public khan khushi para yate berai ase. Especially ami khan school tu Chaba High School etu bi ekdam dukh para aha ja kuri thakise, hoile bi etia ami khan etu rasta banai kena moikhan kam sam aro saman bukia sob bhal para jai ase koina etu koi di ase. Etu lamba tu 300 feet ase aro ami khan etia phele kena thaka etu tu eni 10 olop napongji na expenditure tu kurise. Ami khan etu main tu etu jaga te ami rati din hoile bi berabo napare aro saman khan bukhi bole bi bishi dukh thake. Etu karne gari rasta tu banabo koina ami khan main tu etu kurise aro etu aha ja kura time te bi ami khan etu manu aha ja kura time te dukh ase koina ami khan footpath bi ami khan extra poisa hali kena etu bi banaise. Maintenance khan tu etia tak bi ami khan committee ekta set up kurina ase, ami khan hi sai ase. By chance kiba bia hoise koile bi etu colony te thaka khan para poisa contribute kuribo aro maintenance tu ami khan hi kuribo koina etu koi di ase. By chance ami khan etu minister para kuri kena bia hoile aro bi dusra minister etu nishina thakibo na nathakibo najane. Aro etu bia hoise koile tu next day aro black topping nahile tu ami khan karne dukh hobo. Etu karne moikhan ji hoile bi ami khan committee khan para etu cement para hi kuribo. Cement para jaga jaga te bia hoise koile tu ami khan contribute kurina aro bi fill up kuribo koina etu karne moikhan etu black topping nohoina cement para hi kuri dibo koina ami khan request kurise. Aji amar sector te apna khan media person ahi kena enika visit kura te bishi khushi pai ase. Aro aman sector tu aguti etu rasta tu bishi bia thakise. Manu jabo nuare, gari jabo nuare kena thaka tu. Ama khan 2023 general election te Minister Bashang logo kotha kuri kena ama khan etu rasta tu tai 3 months te tai ula bishi te rasta tu banai dise. Etu banai dia karne, black topping kuri dia karne, etia tu public khan bi bishi ghor banabo ki kuribo eku dukh nai. Etia tu ekdam ama khan bhal para jai ase. Tai ke bi bishi thanks di ase, aro government ke bi ama khan bishi thanks di ase. Amar naam tu KN Somba ase, aro sector laga president ase, aro etu colony tu PH department laga colony ase. Etu karne poila etu department quarter khan banai thakise. Etia rasta tu bishi bia thakise. Etu department ke bi ama khan koi thakise, hoile bi ama khan laga kotha tu tai khan accept kura nai. Etu bishi te 20 years above hoi kena Pashang minister tu tai contest kura time te tai ke kotha kuri kena bonai ahi kena etia rasta tu black topping kuri dise. Etia bishi bhal para aman sector tu dukh nokuri kena ki ki saman hoile bi anile bi dukh nohoi kena etia bhal para aman sector tu jai ase de koina etu bi etu 300 meter nishina ase. Poila etu rasta nabana time te ama khan bishi dukh thakise. Khuri bukhibo koile bi, pathor bukhibo koile bi, ki bukhibo koile bi, ghor banabole bishi dukh pai thakise. Etia etu bana bishi te 1 saal hoi ase. Etia tu ama khan eku dukh nohoi kena, public khan bi khushi pai kena, bishi thanks de koi kena, minister ke bi, government ke bi koi kena, etia bhal para public tu bishi bhal para jai ase. Moi la naam Imkong Kishang ase. Aro etu sector laga gaonbura ase. Etu junction pra compound tak ase. To etu rasta tu hoile etu nokura time te bishi biya thakise, gari birabole biya thakise. To etu minister tar before election te commitment kuri na moi ulaise koile tar laga pocket pra banai dibo koi na thaki na tar ula bachi te banai dise. Etia public, general public sob etia bishi khushi pai na etia etu rasta te birai ase. 350 feet nishina ena hobo. Budget karne tu etu kobole napare de. Etu tu hoile tar laga pocket pra eni free banai dibo koi na banai dia laga ase. Etia manu ekdam birabole free aro gari sob aha jua sob te eku diktar nathaki na bira tu etu bishi khushi pa tu etu hi ase. First te na thakise aman gari owner khan contribution kuri na banabo koi na olop thalai hoile bi kuri na contribution kuri na banabo koi na thakise. Tar ahi na, "Hey, moi ki modot kurile, jodi moi hi ulaise koile tar laga pocket pra banai dibo," koi na tar laga ekta commitment thakise. Ase hoile bi etu nijor laga jurisdiction ase na. Eni etia koa nishina hospital jaga rasta tu hoile aro nijor nijor colony ase, sector ase, ward ase. To takhan pra ki koi etu tu najani hoile bi nijor laga sector te tu aman laga sector te bana tu hoile etu tu nijor laga responsible hoa pra sector karne tu ena ase. Hoile bi rasta nimite tu hoile niji etu hospital la rasta biya ase, bishi biya ase. Hoile bi etu takhan laga ward pra ki koi etu tu kobole napare de. Ase, hoile bi etia koa nishina na, kun hoile bi hospital te tu hoile, ekdam serious te tu hoile, birabole ulai ase. To rasta iman biya, bishi serious time te tu hoile, rasta eneka biya te tu aro napungshi kena bi rasta biya hoa pra, ki jani, napungshi na bi muribo pare hoile bi, hospital la rasta tu hoile, banai dile sobse bhal, government ke ekta request na. Etu tu hoile special banai dile bhal ase de, koi na, koi di ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.